Naman sa to, namatay lagi to. Awa, nilot kayo, oh. Wow, nice kayo, oh. Nilot kayo siya pang, pwede siya pang bouquet. Pwede siya pang bouquet ng, oh. Pwede siya pang bouquet sa, kuan. Kana bang kaslon ba? Kini siya dahil nilot sa ni. Wala mga nilot dire. O mga amiga, nangalaya na ang among kuan. Ang among basig na yan ari dire nga gidugo. Na wala nang awa nang awa nang luoy. Nangalaos na siya mga amiga. Wala na. Dili na siya naong og kuan. Brown berry na siya. Ito, yaan mo ko sa kuma. Nasa ito lalaki dito. Malayo na siya tinanawan. Ako nakalak mo ito. O, meaning, awa ko yung ablay ka na sa back door, no? Ano siya? So, paigong ko nga to. Kuwan na karon, alas 6 na karon. Sa kahaponon. Tali na kayong adlaw mga amiga, ugma. Kuwan na pod. Kuwan na pod ugma mga amiga. Kanang isa ni klase na pod ugma. Ning kuwan naman, nag-walking ko kay ning low na. Ning gamay-gamay na akong kuwan. Akong regla. Akong mens. Nag-spotting na lang ko. Oh, tora sila di ato eh. Wow. Naga. Kasi mo tawag to ugma akong doktor sa akong kuan mga amiga. Blood test ato nangagi. I knew something. La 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 la. Tatagdag ano. Mag-walking rami kay mao may mga kaon para manyang gabi din may mga on. Kuan lang mi. Sto gani. Mag cereal pero gabi wa ko na niya hapon. You're coming. Si Scott, wala nang nag-gym. Ning balik na po na niya. Bells. You. Yes, Scott. Pabinaw ba? Ako po na. Mura masyag ko anong mariwana. Pabinaw ba? Kisa itong tao, katong naala itong mabaw. Katong, kuan. Katong itom. Oh. Katong itom, makasama to. He lives at like... Tuna mo siya sa stuo to. I don't know. Huh? Maybe. Ha? Maybe. I don't know. What happened? I don't know, Mom. Why are you asking me? Nilai mo ko si tinanawan good. What's happening? Amigo de sila ang taga-tuo to. Marbago mo na sila nagpuyo diha. Oh, they never talked before. Oh. My problem. Stop. No, that's not my problem. Stop. That's This not is our my problem. problem. This is not our problem. It's your problem. It's your It's their problem. problem. Not our problem. Sabat na sa kinan. Na-practice na.
Nag-practice na. Can go. Ah, thank you. Nag-practice sa drive. Yep. Something new, something to. La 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 la. La la la. Ma. Gising mo ta ka, darling? Nag-practice lagi sa kuan. Ma, I'm gonna drive a car. ma, Nag-practice did siya. you know water these? Like those? Yeah. Yeah. They're Monk. Unsa na? like gun bullets. They shoot. Mao ba? Yeah. Yeah. Mama, stop it. Look. Huh? Huh? Wait, what is that for? That's advertisement. It says Favory Contracting LLC. Kanang mga construction nag-advertise sila. A name you can trust. They're advertising their company, their business. If we have a business one day, we are going to do that too. Oh, we cannot copy them. No, like that. Oh, I don't like that. Mingaw kay diri mga amiga basag Sunday. Ani ka mingaw diri ang kuan. Awa wala na yung mga sakyanan dira. Unsa ka? There's not a lot of people there. Oh, there's a huh? There's not a lot of people. Oh. Makita unsa basura ron. Wala gyud mo gasimbo lang kuan Scott. Katong kuan kitchen chair. It wasn't the. The right one. Ha? Wasn't the right Ano sige o di ba ingon ko nimo? one. What is it? The Walmart or the game? Mo siguro gilabay nila. Pero pwede man na butangan og kuan. Lain kuan lang nato. So next week ko dito next week. Oh Sa my mall. God, McDonald's. Shut up. Sa mall. We're not going to McDonald's. Mama said we have no money. Ito kuan na to Friday kay mo kaunta mo ato ta sa kuan. McDonald's? No, dito McDonald's. KFC. No, dili. Bruh! Sa katatong kanan ba? No, we're not going. What is Olive it? Garden or ato sa Asian kuan? Dili katong ato. Sige, Uy, ato. lami naman ang Asian kuan. Lami naman siya. There's no problem. La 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 la. Something new, something that. Oh, can we walk over there? Ha? The streets? Tiin. Di ani ra tao sa may kuan no, maligsan pala ulit diha. Ah, you down. Hmm. Maputol atong ugma. Ma, you remember I you? have no eye. Ma, you remember? We go to Walmart from the Surrey Hill. Hmm. You remember we